11 Maharani Telemurani Twikormo amchaio Tipra Mothani luajijakma bai khlaijak kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwino 23 family ni 50 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lam sugwi naharkha pandao manjaknai narwairok. BJP party Tipra Motha phainairokno khabai khukbai lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khukbai lamsogo. BJP. Asalni pandao kok narwkkha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, 29 Krishnapur Block Committee ni achukphang Mahendra Debbarma, TWF Salthang Hangkorni tangphangjwk Naisamari Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Chini bubagra, chini jan sanya hai se. Chini jan sanya bo sudu chwngno logi simi se sano. Bo bai baksa fight khlainani, fight samani bagwi, chini bagwi. Chini bagwi bo je fight khlai tongmani, chini bagwi bo je fight khlai tongmani, o jagao bo sudu chwngno logi simi se sano hai se. Bo saboni bagwi fight khlai tong? O, kwlwi bwsa. Chini next generation, chini bwsa bwtwi, chini sukthai, chini bora, borokni bagwi, borok jate chwng hai rang kwrwi, ri kwrwi khlaiwi tama tong situng. O chini next generation, chini busuk bwsarok jate chwng hai o chini nijini hao bukto bugi khlaiwi tama tong situng, abo se bubagrani naharmung, abo se bini sanmung. Chwng bo muchungna bwlai na, chwng se gorib kangal wng tong phano, chini busuk bwsarok khe kaham khe tong situng. Chini binorok abo hai, chwng buini hugo kamla wngwi cha phano, ani busuk bwsarok kamla ta mang situng. Abo chwng joto san bwle thik abo haino. Chwng le naidi, chini nijini nukhung kaisani bagwi se chwng chinta. Ani bwsa, ani busuk, aboni bagwi se chinta. Bini le entire Tiprasa, twma Bru, twma Jamatia, twma Debbarma, twma Reang, tamo Molsom, Kaipeng, jotoni bagwi se chini ha bagra le chinta khaio. Sudu bini nokni bagwi ya, khoroksa borokni bagwi ya, joto Tiprasani bagwi se bole chinta khaio takhuk tei bukhuk song. Kajei ang obono norokno sana muchungo, chini bubagra je samani, bo je chwngno wngdi hwnmani, je borokno vote rwdi hwnmani, abono le chwng ma rwnai. Onno kunu tei kok kwrwi hai se tabuk. Bwskango election, chini ha bubagrani muchungmani mote oro candidate phainai, chwla phongwi mano, bwrwi phongwi mano, je saphano phaitong, chwng keboni kok khnana nangya, sudu bubagrani kok khnadi, bubagrani dagi matwi borokno chwng, je borokno borok kangkhe abono chwng vote ma rwlainai. Do, bwskango chini election tongo. Bwskango election joto sio na? Bwskangni election belai kheno important. Belai kheno nangkukmani. Tamni bagwi hinkhai, i bwskango chwng, bwskangni election o chwng tumungno ADC o chwng haino hai phaimaya hinkhai ADC se bainani sombhabona tongo. Bahai khe himale tabuk tini challenge khlailai tongo hai se rajyoni mukhyamantri, chwng oro phaite phaite lamao news nai phaimani challenge jano bo sabo bai chini bubagra bai ani bwkhao nangkha hai se. Chini bubagrano se bo challenge khlai tongo. Bo jagani borok phai chief minister wng tong phai se. Aro bo tangwi challenge khai khe hwnmale chini bororok rangni lob wnglaiwi, khomotani lob wnglaiwi, pun tok wakni lob wnglaiwi BJP join rwlaio. Ni nokni borokno ang logi mankha, ang khom khom wngkha ble, Tiprasano logi mankha hwnkhe khom khom nangwi challenge janogwi tongkha se tabuk tei bukhuk. Teibo sao chini montri, tabuk khe borok Tiprasano mwthangnani nangnai phu, Tiprasano rokha khlaina nangnai phu, ADC o dokhol khlaina nangnai phu. Hwnkhe ang uansukha, Tiprasano mwthangnani kok agenda, political agenda le mungsa se kwrwi bongni thani. Je je agenda bai Tiprasa mwthangjago, aboni bisingo mungsa phano se bong thani kwrwi. Chini je Kokborok chwng salai tongmani Kokborok, iyabo Kokbru, obono swinani okhor porjonto borok thik khe riya. Bo se Tiprasano mwthangnai phu. Tiprasani birman, bigra khangrani theke yakakna bagwi chwng je direct fund sanwi tongmani, abo borok, abo pho borok rwnani gosiya, hakhe se Tiprasano mwthangna pho. Ha? Tiprasano mwthangna khe nwng Tiprasa upokar wngnai jat, omo hai samung to khaiya nangnai bwle na? Kok bai mwthangna man? Ang rugi khoroksano mwthangna hwnkheno bono hospital twlangwi doctor bono bithi ma charwnai. Mwthangjaknai bithi se kwrwi bong yago. Je bithi tongmani rwna se naiya. O bithi rokno bubagra sanwi tongo. Chaya nungya khlaiwi chini bagwi fight khlaiwi. Bo bithi no rwswiya kok bai khe mwthangna phu. Baji saman se bla boba. Kaje borok bebak kokno baji sao, borokni kokno poito cha thangdi, X Y Z jeswk phano phaito, nongni elakao jeswk phano norokno phemloknani naithok, norok ta phemlokjakdi, norok phuru asa khe tongdi, bubagrani dagimani jesa phano hwnkhe bubagrani kok tamo sa, norok bono bono swngna nangya, mobile khulogwi naidi. Do, mobile khulogwi naidi, mobile naidi, tabuk chwng o generation o buini kok, buini kok bai chwng tei mwsaliya. Bui jepho sai tongthung, ang mobile kari nainai, bubagra tamo message rwi tong, Tiprasano mwthangnani bagwi bo bobo hai samung khlai tong, abo chwng joto nugwi tongo bwla. Nukbai na, kebo thani swngna dena, swngna nangya. Bubagra bai dakhak sikak malaya phano, bini kok chwng joto mobile rogo no nugwi tongo. Kaje, norokno ang obono request khlaio, chwng tumung ei 2026 o ADC o kunu krome chwng jodi manliya wngwi thang hwnkhe, o ADC no borok dokhol khaina phu. ADC no dokhol khaina phu. 1984 no, 84 sono je ADC swnam rwmani, obono dokhol khaina phu. O ADC swnamjakha sudu matro chini borokni bagwi, Tiprasani bagwi, bujikha? Tiprasani bagwi swnamjakmani, obono sao borok taklai khai dokhol khaina phu. Oro wanjwi bo tongmanai, thuruksa bo tongmanai, bukung kolok, bukung bara, nini khochai kolok, twma twmi, bahan kuphur, bukur kuphur rok tongya diba? Bwtwi rok pho tongmanai jat khe ADC no swnam rwna phu. Tar mane ADC no swbainani kok sai tongo. Aswk tongmano borok chini bagwi dorodi nangkha hwnkhe. Kaham khe bujiri do. Aswk tongmano Tiprasani bagwi borok dorodi nangkha hwnkhe. Chwng o hani bugra ya diba? Chwng hani bwsa ya da? Hani bwsa chwng le na? Thachingo tira chiri khamno chini bidesh. Hani malik sabo hwnwi? O hani malik sabo? Chwng Tiprasa. Chwng. I hani malik. Obo sudu chwng simiya, sara prithibini borok saimano Tripura hani malik hwnkhe Tiprasa rok. Naidi, Tiprasa hani malik wngmani pore bo borok tabuk, tabuk hwnkhe borok tamsa hani malik hwnkhe borok sipu. Borok sipu. Amra Bangali sakable na misil khlai Agartala o, Agartalar malik Bangali, Kanchanpurer malik Bangali, Teliamurar malik Bangali. Khwnabai khe da, no nukbai khe da borok, thung pai borok malik gosijak tabuk. Abono khoroksa BJP montri, MLA, leaders rok khoroksa phano protibad khara khaikha. O hani malik norok yani sada saka, saya. Tipra Motha sa saka, Tipra Mothani bubagra chirikhokka, Delhi o chirikha, yango chwng joto press meet khai saka, o hani malik chwng si, nongni kok samani chaya, abono withdraw khlai di, chwng saka ble na, hwnkhe bahai khe borok chini jatino mwthangnai, hani malik borokni sai tongmani se, kok thaisa phano saya, bo de chini jatino mwthangnai, bo mwda mwthangno, norokno sala mwda mwthangno, jor khe sadi mwda mwthangno, chwng sabono biswas khainai hwnkhe, ekmatro bubagrano, ekmatro habagrano simi se chwng poito ma chanai. Aboni bagwi jeswk phano wngthung, ha nokha bai kwlaithung, bubagrani logi chwng yak kaglaiya. Do, bubagrano no chwng logi rwnai, jesa phano wngthung, nangkhe komor phano thangthung, nangkhe mai mase phano thwithung, nangkhe jesa phano wngthung, chwng habagrano no logi rwlainai. Thik da to? Norok ang bai ekmot da? Ekmot? Okay, hwnkhe phadi tabuk ekbar bachaui chini habagrano chwng kisa lob laina lainai bai. Joto ek songe bachalainai. Onek chaitokha, norokni Reang kokno khwrwngnani hai kheno tabukbo khwrwngnaino tongkho. Norok bai malaite malaite teibo Reang kok khai manani hwnwi ang khao chongo. Chwng norok saida man Tipra Motha Party tamni bagwi khlai tong eba o Tipra Motha Party no bwswk jora tei important eba bwswk jora tei tamni bagwi chwng khlai tong. Tipra Motha Party obo chini kaisa politics party hinwi chwng uansukya. Obo kaisa chini Tiprasani movement, Tiprasani choba, chini Tiprasani manthai soktaini bagwi, chini Tiprasani sinimung, chini Tiprasani hukumu mukumuni bagwi. chobana khlai tongo. Norok saida man? Saida man? Mayo. Aboni bagwi i chobao chwngno sabo logi rwi tongkha hwnkhe, khoroksano chini ha bubagra. Chini ha bagrano sini o de norok? Ha bagrano sini o na? Aw. Ha bagrano sini ya khe le bahai khe Tipra Motha party khlai sinai ba na? Kok to soino. Haini bagwino chwng jotono ma uansuknai are are kheno chwng chini dophano bahai khe kuchugo tisanai. Chini i bwsa bwtwi rokni generation no chwng bahai khe teibo kwrak khlai, borokni thinangno chwng bahai khe kuchugo tisawi chwng borokno bahai khe phwrwngwi tisai manno. Abono chwng ma uansukthai chwng buma bupharok. I parao kwbangma ang phai nukha, kwbangma sikla kaklok eba siklarok. Norokni kaisa imang tongna nangnai. Imang kwrwi hinkhe norokni future kunu din swnamjakya. Norok imang obono nukna nangnai, dophani bagwi samung tangnani. Dophani samung bahai khe tangnai. Jodi nini sago quality, quantity kwrwi hinkhe, nwng kunu din dophani samung tangnani bagwi eba khoroksa tei khoroksano communicate khai nini problem khe sanani bagwi nini sago a quality tongna nangnai. A quality ni bagwi chwng tamo nangno saida man, chwng nango education. Education mane bujina ble na? Lekha pora swrwngnani nango, sinani nuknani nango. Khoroksa tei khoroksano bujilaimani bisingtwi khorok chwng tam khainai. Chini rang puisa kwrwi, chwng khoroksa tei khoroksani bisingo no chwng knowledge gain ma khainai, share ma khainai. Hai khe chwng hamjakma rwui chini dophano chwng kuchugo tisai mannai. Chwng tei bwswk thwngkagwi tongnai. Chwng ta aswk thwngkagwi phaikha, tei bwswk chwng thwngkaknai. Chwng thwngkak khe, thwngkak khe, chini ha, chini dopha, chini hukumu, chini mukumu bebak kwmai thangkha. Tabukbo sai tongo, ADC haphang swlainai phu. ADC haphangno no swlaina da muchung? Swlaina chwng kunu din rwglak. ADC haphang chini haphang. Chini haphangno chwng buino rwnai de? Buino riya. Hwnkhe aboni bagwi chwng uansukna nangnai, chwng sabono vote rwui kwplai khainai. Norokni o jagao, i constituency o chwla pho wngthung, bwrwi pho wngthung. Jeswkno phano norok vote rwui kwplai ma phainai chini bubagrano hamjakmani bisingtwi. Buji hana ble na? Buji ha. Abono ang bisi kok saliya. Ani uklogo teibo kwbangma borok tongo, norokno kok sanai. Norok kisa kha kwchangwi borokni kokno khnadi. Joto bai malai phine kaham kwrwng tongdi. Bubagrani bagwi chwng waisa chirikhogwi da manlaino? Mayo. Maharaja ki! Maharaja ki! Tiprasa dopha ki! Bubagra long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Maharaja ki! Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.